Donc ad d-smektiɣ s wakken tirebbuyaɛ iẓuren mliḥ mliḥ. Merci, merci. Zino, Zino. Zino. L'OPJ, donc les vétérans l'OPJ, ad ruḥen ad awin arraz-nsen. Ad ruḥen bla ismawen, ad ruḥen kan ad ten-sefraḥen. يا عم علي، مبروك عليك. Merci. Bon match, bon match. Tura nessaweḍ i terbaɛt n Badis ad heggin iman-nsen. Donc tarbaɛt n Badis, ad s-iniɣ toutes mes félicitations. Zhan ass-agi tanemmirt d tameqqrant. Donc l'équipe l'OPJ, pardon, Badis ad heggin iman-nsen akken ad awin arraz-nsen. Taqbuct i tuklal terbaɛt n Badis. Bon, kulci mebruk i terbaɛt n Badis. Donc, le plus important deg wass icban ass-a, mačči d tin irebḥen neɣ d tin ixesren. Donc, tin irebḥen, c'est tawacult n waddal i tɣiwant n Tizi Ɣennif. Ɛmer Yexlef. La photo, Ɛmer. Ɛmer, Ɛmer, Ɛmer. Ɛmer, la photo. Donc, ad d-smektiɣ s un ballon et un maillot offert et signé par monsieur Zindine Zidane.